Bonsoir, azul. Merci d'être là pour ce nouveau café littéraire de l'Impondérable. Et aujourd'hui, je suis heureux de recevoir Daoud Mekhouz, qui nous vient d'abord d'Algérie, de Kabylie. Et c'est un grand auteur en langue amazigh. Il a publié quatre livres en langue amazigh et il a encore des inédits. Daoud, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Tanemmirt-ik, azul fell-ak. Lḥal? Lḥal wagi. Iceɛl? Iceɛl. Vas-y. Azul. Azul fell-ak a Dda Yusef, tanemmirt-ik ɣef tinubga-agi. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi i terrim di teɣri. A Dda Yusef, nusa-d seg At Wertiran, di temnaḍt imusnawen, di temnaḍt n tmerrit, di temnaḍt n teqbaylit. At Wertiran d tamurt tesɛa aṭas amezruy. D nettat i d tamenzut, d nettat i d tamenzut ɣlin imeɣrasen f tmurt n Lezzayer, f timunent n tmurt-nneɣ n Lezzayer. Nekki d Dawed Maxus, usiɣ-d seg At Wertiran, taɣiwant n Ɛin Graj, taddart Aɣalad Imjaḍ. D anawar, superviseur, i xeddmeɣ deg uɣerbaz alemmas. D amaru, uriɣ-d rebɛa wungalen, Ussan n tayri, iwi arraz Muḥend Akli Ḥeddad Ugeẓru n Cmini, uriɣ-d Tirga n Nnḥif deg Lḥerraga, uriɣ-d Tawenza, c'est la biographie, uriɣ-d Tazzuzt n Tteryel d ammud n tullisin. Excusez-moi, je baisse le son. Ulac aɣilif. Dawed, ad nesqerdec kra awal yid-k. Tazwara, d acu k-id-yewwin ar tira? Amek yeɛni i tneǧǧreḍ abrid-ik ar tira? Lemmer d lebɣi, tizi wass-a, taqbaylit teḥwaǧ tira. Acku tella d timawit kan. Timawit, tɛelmeḍ d acu i yessidiren yal tutlayt i tt-yessidiren d tira. Nekni taqbaylit ur temmut ara seg zik, seg zik, acku yella wanni i teqqim di timawit. Taqbaylit di timawit tesɛa tlata n tgejda i tt-yeǧǧan ur temmut ara, u d am tutlayin nniḍen. Llant aṭas n tutlayin i yemmuten. Llant aṭas i d-iruḥen. Tura, llan tlata idaggen. Llan tlata idaggen i yeǧǧan tutlayt-nneɣ teqqim ar ass-a. Gar idaggen-ayi amenzu insayen, wis sin tigemmi, wis tlata tiḥerfiyin. D ayen i yeǧǧan taqbaylit-nneɣ tedder. Sina, amer nebɣi, a Dda Yusef, amer nebɣi tella deg timawit, ilaq ass-a teḥwaǧ tira. Teḥwaǧ tira, ilaq ad naru. D acu i yi-yeǧǧan nekkini, seg zik ḥemmleɣ ad sleɣ akka i ccna, surtout Meɛṭub Lwennas, Lewnis Ayt Mengellat, icennayen-nneɣ akka. Yerna ttaruɣ s taɛrabt, ama d isefra, ama d ayen nniḍen. Deg uɣerbaz, nelmed d akka isekkilen akka n tifinaɣ, nettaru yes-sen. Alors, llan wid i yettarun s taɛrabt, nettarra-ten s teqbaylit, akka yini, gar-aneɣ akka d imdukal. Sinna, leḥmala llan s teqbaylit i wakken ad nesselfu, ad tili tutlayt-nneɣ am tutlayin nniḍen deg umaḍal. Tanemmirt, a gma Mexxus. Ass-agi-ni, akken ttwaliɣ, aṭas i yettarun s tmaziɣt-agi-ni. Akka neɣ xaṭi? Ini-aɣ-d yeɛni, xaṭer keččini deg tmurt i d-tusiḍ. Ad d-smektiɣ kan ayen akka i d-turaḍ, yeffeɣ-d deg tezrigin i yettidiren deg tmurt, akka? Zemreɣ ad d-iniɣ, ahat iseggasen-agi-ni 5 i iɛeddan, aṭas i d-yeffɣen, aṭas idlisen i d-yeffɣen. Ɣas ulamma llan iɣeblan, mi aṭas i yettarun. Est-ce que yella waya neɣ ulac-it? D tidet a Dda Yusef, taggara-yini llan yidlisen aṭas i yellan, surtout s tmaziɣt. Ffɣen-d ama d ungalen, ama d ammud n tullisin, ama d ammud isefra. Tura nnulfan-d, llan kkren tura ilemẓiyen i ara d-irefden taɛmamt, akken i s-neqqar. Lmuhim, cbaɛ ad d-iniɣ, llan xilla. D acu, ɣer ɣas ulac imeɣri, ɣer ɣas tamaziɣt ur telli ara akk deg yal tamnaḍt, ur telli ara deg yal tamnaḍt di Lezzayer, ɣer ɣas d tutlayt tunṣibt n Lezzayer, d acu kan tella tmurt Icawiyen, tmurt n Leqbayel, tmurt Imẓabiyen, yal yiwen amek i tt-yettaru d Itergiyen. Nekkni nettaru-tt s Mɛemmrit. Aṭas i d-iffɣen s idlisen, n yidlisen s teqbaylit di tmurt-nneɣ. Ama d ayen yeɛnan adewwar-nneɣ n At Wertiran, aṭas i nesɛa imusnawen, d acu llan wid ur d-ttunefk ara kayen tegnit i wakken-nni ad tt-ssufɣen, parce que tura dinna ɣlay kullec. Ɣlay lkaɣeḍ, ɣlay. Akka, akka. D acu daɣen, llant temliliyin, tettemlilim gar wid yettarun, wid i d-yessuffuɣen tizrigin. Tenniḍ-d telliḍ keččini dinna deg temlilit-nni n Budles deg Cmini. Ḥku-yaɣ-d amek i teḍra. Tinna, timlilit-nni n Cmini en 2019, ttekkaɣ dinna seg udlis-nni amezwaru Ussan n tayri, din i wwiɣ arraz Muḥend Akli Ḥeddad deg Uẓru n Cmini. Nettekka deg 25 yid-neɣ, 20 yidlisen deg la littérature, deg l'adab, deg la tsekla, xemsa nniḍen deg la d ungalen deg la scientifique, c'est-à-dire deg la tmussniwin. Ussan n tayri, d acu d-iḥekku? Ussan n tayri iḥekku-d f aṭas n temsal, deg-s insayen, deg-s tigemmi, deg-s tiḥerfiyin, acku Lwennas yemmut baba-s, mi ara d-nini akka-yini, ad neḥku akka-yini, yemmut di taggara-nni n 62. Mi yemmut, tesserwel-it, yemmut baba-s, umbeɛd tesserwel-it yemma-s ɣer imawlan-is. Tuɣal tefra lgerra, tewwi-t-id ɣer dinna, tuɣal-d ɣer uxxam n urgaz-is, teṣber fell-as, tṛebba-t-id, lammi d-yelha, yesɛa 17 iseggasen, yenna-yas i yemma d ayen yekkan. Yenna-yas ilaq tura nekk ara d-ixedmen fell-am, kemm aṭas i tneɛḍabeḍ. Déjà ssyinni rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut. Ma d tameṭṭut, tameṭṭut i deg refden taqbaylit. Alors, tameṭṭut rriɣ-as tajmilt, teṣber f mmi-s, lammi yesɛa 17 iseggasen, yufa axeddim, mumkin neqqar-d nnuba, nnuba di temnaḍt-nneɣ, ajemmal, iṭeggiṛ, deg yiwet n taddart. Sinna imlal-d teqcict-ayni, taqcict-ayi tanya tesɛa baba-s yuɛer cwiya, yesɛa lfirma, ala nettat kan i yesɛa. D tawḥidt, yemma-s temmut, winna baba-s yemmut, tinna yemma-s temmut. Mlalen akka dinna deg taddart-is, tefka-as axeṣṣar, mbeɛd tebda tmacahut. Igerrez. Wagini d ungal, d acu teggareḍ-d isefra deg wungal-agini? Isefra, parce que Lwennas mi yexdem aɛecciw, neɣ yexdem ṭṭerḥa, neɣ yexdem, kif qqaren, deg udrar, mi yerḥa akken mi iquqa baba-s n teqcict-nni, parce que mi yeɛlem belli iḥemmel yelli-s, alors winna nɛak-id n tamguḥelt, alors winna yerwel, yerwel ɣer winna, ixeddem isefra, imlal akked Massi, yettaker-as isefra-nni, yettaker-as aẓawan-nni, ixeddem jjewwaqt, tisuɣalin. Alors, sina i tebda. Alors, fkiɣ-as azal tanya i ufennan, parce que zik-nni afennan ur s-ttaken ara taqcict i ufennan akka. D tidet, tagi, akka i tella di tmurt n Leqbayel. I tirga n lḥif, ini-aɣ-d awal fell-as daɣen. Wagi daɣen d ungal. D acu, ɣef wacu d-yettmeslay? Yettmeslay ɣef ḥerraga. Wayini, tirga n lḥif, targit ɣer daxel n targit. Taggara, yekker-d lbac, kecmen-d akk ifeṭṭiwjen n yiṭij deg ṭṭaq, neɣ deg usfaylu, neɣ deg tewwurt, ur temmut yemma-s, ur ijbij baba-s, ur ircil baba-s, ur iraḥ ḥerraga, ma yella d taqsiṭ i yellan zdaxel-is, d yiwen uqcic fkiɣ-as isem Mbeɛɛu, le patrimoine. Hati nekkni ma yella d Lbacir, nesruẓ-it, neqqar-as Dalba. Ma yella Ɛebd Nnur, neqqar-as Ɛennun, neɣ neqqar-as Beɛɛu, neɣ yal yiwen amek i yesɛa deg taddart, wa d ansay, d insayen i irefden taqbaylit. Alors, ayen i d-ḥkiɣ akk zgelli f insayen d tgemmi d tḥerfiyin llan deg idlisen-aya. Wa d Beɛɛu, Beɛɛu ayini, temmut yemma-s, umbeɛd baba-s yercel, yesɛa tameṭṭut nneṭnin, yesɛa dderya d wina. D iɛzel akk iman-is. Deg mi temmut yemma-s, d iɛzel iman-is. Yettḥi kan ɣer jmaɛt, ɣer yiwen ukeddan akka yini, yettɣima dinna, abernus. Qqaren-as amkan, neɣ amkan-nni, qqaren-as amkan Beɛɛu. Yiwen wass, yusa-d Ɛli d Waɛli ɣer dinna, ttmeslayen f ḥerraga. Qqaren-as, nekkni ilaq ad rewleɣ. Ɛli, s-iqqaren i Waɛli, yeqqar-as, amek ara trewleḍ ay anejdam-a? Yeqqar-as, a weddi, ad nerwel, atan wakka ttaken-as les repères. Yenna-as, amaḥ, ssayini, amek ara tsaḥtin, amaḥ l'autostop. Tsemma gar-it war tiran d waddas. Nekk yal ass idlisen-iw akkit, ggareɣ-d tamnaḍt-it war tiran, parce que tamnaḍt-it war tiran, tamnaḍt-iw, alors yal yiwen ad iger tamnaḍt-is, alors ad izuxx yis. Sinna ttaken-as les repères, mbeɛd ini-as ma tawḍeḍ Bgayet, amek ara la nexdem, ma yella iwweḍ-d leɛca, anda ara nruḥ? Teggiḍ. Ini-as, ad nruḥ lḥemmam. Sinna ttaken-as les repères, akken i yexdem. Lammi dayen ruḥen Ɛli d Waɛli-nni, dayen msefhamen, ɛedda iruḥ axxam, iddem tabalizt-is, iwet ɣur-s. Si wass-nni kan i d-ihder baba-s, mi d-iwet ɣur umnar n tewwurt ad d-iffeɣ, ihder-d baba-s, ini-as, anda i tedduḍ akka, ay anejdam, ay kečč i tbalizt-ik? Ini-as, a weddi, ad ruḥeɣ tɛeyyem zgi kečč i tmeṭṭut-ik d warraw-ik. Alors, ilaq ad ruḥeɣ, ini-as, ax teččiḍ, teswiḍ, ini-as, yeɛni, tesɛiḍ kullec, ur d-nenni ara xdem, ur d-nenni kra, txedmeḍ ṛṛay-ik akken i tebɣiḍ, tura ilaq, ini-as, xaṭi, ini-as, ass-nni kan i yeɛlem belli iḥemmel-it baba-s, taya rriɣ tajmilt sani i lwaldin, aṭas i yeǧǧan lwaldin-nsen, alors rriɣ tajmilt amek i tettili leḥmala, yal yiwen iḥemmel arraw-is, akken ad ḥemmlen lwaldin-nneɣ, ad nḥemmel arraw-nneɣ. Igerrez. I wungal wis tlata, isem-is Tawenza. Tawenza, c'est la biographie, azgi d-usiɣ ɣer dayini, ɣer Lezzayer, bdiɣ tt-issin si temnaḍt n It Wartiran, tɛelmeḍ belli nekk lliɣ d aɛeggal di yiwet n tdukla n tmerrit ATA, qqaren-as Association Touristique El Garage. Tidukla n tmerrit u lgaraj, nexdem akked la Fondation Abbé Pierre, Génération 2010, anda i d-nebna 18 les logements pour les familles défavorisées, des handicapés, dinna ɣur-neɣ di temnaḍt-nneɣ n It Wartiran. Nerna nrépari les maisons traditionnelles, ixxamen iqdimen, nexdem-asen les couvettes anglaises pourvu que développer, développer le tourisme solidaire et tourisme montagne, dinna di temnaḍt-nneɣ, tax ur nkemmel ara le projet-nni, nekk usiɣ-d ɣer daya, ɣer Lezzayer ad d-awiɣ. Alors, rriɣ-as tajmilt sani i twizi n It Wartiran, ddmen-iyi, yal yiwen s ucu i iɛawen, ad s-iniɣ tanemmirt-nsen tameqqrant. Ar tura lxir-nsen ur tettuɣ ara, akka. Akka, tella, lammi, timucuha, waya am win irekben tamacahut, yal taɣsirt ad yaf fell-as tamacahut, yerna vrai, hein? Alors, d'ailleurs, c'est la biographie, mi d-yusa lextyar, am yuɣal deg lbabur. Yella daɣen wungal ur mazal ur d-ifiɣ ara, thedreḍ-iyi-d fell-as abrid iɛeddan, tenniḍ-d, akken qqaren s trumit, c'est un roman fantastique. U deg-s yella, waqila yella Yugurten. Akka neɣ xaṭi? Akka. Akka, winna d aṛumu xedmeɣ-t 2019, aql-i mazal fkiɣ akk i yimusnawen n teqbaylit, ama Dda Ɛellawa Rabḥi, ama d Remḍan Ɛebdenbi, ama Bilak, Ḥamid Bilak, ama Dda Ḥasan Ḥelwan, fkiɣ-asen aṭas, i sen-fkiɣ, fkan-iyi-d kra n iwellihen, ilaq ad t-qeɛdeɣ. Wayini d ungal, qqaren-as ungal imzenneɣ, neɣ le roman, akka i s-qqaren s teqbaylit, neɣ le roman fantastique, c'est-à-dire الرواية الفانتازية, akka i s-qqaren s taɛrabt. Alors, wayini, fkiɣ-as ṛṛuḥ am akken i mmuteɣ, umbeɛd mi mmuteɣ, sḥulfaɣ wid i d-yettarran fell-i akal, umbeɛd ik selleɣ-asen, nekki ddaw n tmedlin. Alors, ssinna, i tebda, uɣalen yiɣsan-iw rkan akka 40 sna neɣ 50 sna, yusa-d ɣur-i lmelk, yenna-yi-d belli gedreɣ 3 yyam ɣer ddunit. Nekk tazwara ttɣileɣ d Yarmuc i d-yusan, neɣ d Ɛezrayel i d-yusan, i yi-isewwel, xaṭi aṭas i nexdem. Taxa ziɣen d lmelk, ziɣen d lmelk i d-yusan ɣur-i, yenna-k xaṭi, xaṭi, ceyyeɛ-iyi-d, yuzen-iyi-d Rebbi, yenna-yak a weddi, voilà, yenna-yak, i wakken ad k-d-rreɣ yumayen neɣ 3 yyam di ddunit, d acu i tenniḍ? Alors xemmeɣ, xemmeɣ, nniɣ-as, kuhmeɣ imar-nni, iɣsan-iw rkan, mbeɛd ɛawdeɣ sekdeɣ ula ddaw tmedlin. Alors, nniɣ-as qebleɣ, nniɣ-as nekkini ilaq-iyi, ilaq ad sɛiɣ yiwen ccerṭ, ilaq ad ẓreɣ Yugurten, ad ẓreɣ Yugurten akken i yella. Sina, inna-k nekkini ccerṭ-nni tanya, inna-k ad tmaged aferrawen, kečč tessekdeḍ leɛbad, leɛbad ur k-sekden ara, inna-k wa k-d-fkeɣ ayis, ad k-d-fkeɣ agmar neɣ aɛudiw, i ara ad terkbeḍ dinna, ad truḥeḍ ad tẓureḍ akken iɛawen. Si akken i tella, yeldi timedlin, yefka-yi-d ayis, d acu nekk sekdeɣ leɛbad, leɛbad ur sekden, d aferrawen, c'est-à-dire transparent. Sina ruḥeɣ, sina ruḥeɣ bdiɣ deg uxxam-nneɣ, mbeɛd ufiɣ amɣar, nekk amɣar-nneɣ yemmut, rriɣ-t-id yedder. C'est-à-dire ufiɣ-t yefser iliɣman, gzniyen, yettixtir takerbuct-nni weḥd-s, yettixtir ifsasen weḥd-s. Ufiɣ-t deg yir ḥala, acamar d winna, alors ur zmireɣ ara nekkini ara iḥaḥ akka yini, d ayini, 40 sna deg mi mmuteɣ, mazal iɣar a Dawed, c'est-à-dire, yeɛni, iɣar-as a Dawed, a Dawed, awi-d tabaqit-nni n waman ad suɣ, neɣ taqellalt-nni n waman ad suɣ. Cwiya i d-immekta-d belli mmuteɣ, ɣlin-as-d imeṭṭawen, ur zmireɣ ara ad asen-sfeḍeɣ, parce que nekkini d aferrawen. Sina kecmeɣ taxxamt n tnewwalt, ufiɣ-d yemma, sina kecmeɣ taxxamt-iw nekkini, anda i d-ikcem, mi kecmeɣ akken seftifeɣ akka d acu i ǧǧiɣ akk din, ufiɣ yuli-tt akka uɣebbar, tiktabin-iw, ussan n tayri, d isem skinni, ddmeɣ-d akk iduna. Alors ikcem-d mmi, sliɣ di lheffa ikcem-d mmi. Mi d-ikcem mmi, yuɣal deg l'université, yuɣal deg l'université, deg tewwurt. Sliɣ di lheffa kan, jebdeɣ-d iman-iw, parce que nekk ur yi-d-isekd ara, nekk sekdeɣ-t-id. Aẓer acu ad yexdem. Iddem-d ungal-nni ussan n tayri, ad iɣer akka les pages, yettru. Umbeɛd yufa-d akka asefru-nni yura akka deg la nettemẓi, deg la nettayri, d winna yettru, ini-as baba, mazal-it. Alors, ssin i d-yeddem tikti i wakken ad ikemmel abrid i d-wwiɣ nekkini, la nettira. Ssinna, ffɣeɣ-d ssinna ad raḥeɣ. Dduɣ. Umbeɛd greɣ-d aṭas, ruḥeɣ d weltma, weltma ufiɣ-tt deg yir ḥala, mmi-s yuli ɣer udrar, c'est un terroriste. Alors, ssinna. Aṭas n temsal, d ayen igerrzen. Tura ma tebɣiḍ, a Dawed gma, ad s-nefk asawaḍ i yimeddukal-nneɣ, ahat sɛan isteqsiyen, ahat sɛan tiktiwin-nsen. Mazal yiwen n wedlis, adlis-ayni, Tazdust n Tteryel, d ammud n tullisin. Oui, oui, tullisin, nehder ara fell-asent, d ṣṣeḥ. Tmanya tullisin. C'est des nouvelles, hein, tullisin, c'est des nouvelles. Igerrez, igerrez. Oui, Samir, tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ? Azul fell-awen. Tanemmirt-ik a Dawed ɣef wayagi akk i ɣ-d-tenniḍ ass-agi. Et puis, sɛiɣ kan, ahat c'est des remarques, en même temps c'est des questions. Keččini, tout à l'heure, mi d-tenniḍ, keččini n At Wertilan, ma tettaruḍ, est-ce que tesseqdaceḍ tameslayt n At Wertilan? C'est-à-dire, tu prends en compte cette variation géographique. Neɣ tessawḍeḍ aqerru-k akken ad d-tafeḍ imeslayen, on va dire pan-kabyle, pas pan-berbère. C'est-à-dire, wid ara iɛeddin au moins i tmurt n Leqbayel irkul, mačči kan i tmurt, i Tmazɣa, neɣ anda ssawalen akk tamaziɣt. Tis snat nniḍen, est-ce que yella melmi tegreḍ tamawt ɣef wungalen ttarunt tullas, des romans ttarunt tlawin, akked wid ttarun yergazen? Tout à l'heure thedreḍ-d ɣef la transmission. Taqbaylit iṣeḥḥan. Ar les romans ttarunt tlawin, neɣ ahat ar wacu ttarun yergazen? Xaṭer akken i s-yenna win, ini-as, ayen yellan deg uxxam, ečč, sew, awi-d, ruḥ et tout. Ini-as ar ass-a n wussan ur iruḥ ara. Ini-as mi nekkni s yergazen, imi d ayen leqdic n berra, d irgazen i t-ixeddmen. Donc, la langue-nneɣ tedda akked les civilisations nniḍen. Kecmen-aɣ-d wawalen ijenṭaḍen, akken i d-newwi, nefka diɣen nekkni. Akka, tanemmirt-ik a gma ɣef usteqsi-ayi-inek. Nekkini cak dina. Tanemmirt-ik tameqqrant a gma f useqsi-ayi-inek. Nekki ttaruɣ taqbaylit nneɣ akkit. Tamaziɣt, c'est-à-dire, même Irifiyen, llan wid i yeɣran ungalen-iw, fehmen-tt, même Icawiyen, llan imeddukal-iw. Nekki taqbaylit i ttaruɣ, d taqbaylit i ijemɛen akk. D acu bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, win yebɣan taqbaylit ad ɣ-twer tira, akken i tt-yenna Dda Lmulud At Mɛemmer. Yenna-yas taqbaylit, i wacu nessexdam nekkni kra imeslayen. Mi ara k-d-iniɣ yiwen umeslay, aql-aɣ n tgelda, tgelda, ahat ur t-tessineḍ ara kečč, nekkni neqqar-it-id, ad s-iniɣ i Crif tura, i gma Crif, ad s-iniɣ ma d tgelda, netta ifhem-iyi, ad iɛan d acu i s-d-nniɣ, ad iniɣ aql-i ttgeldaɣ, neɣ ad iniɣ ur ttgeldaɣ ara. Tekka-d deg ugellid, tekka-d tanya deg useglu n umkan, c'est-à-dire win i iseglen amkan, zik-nni amɣar, mi ara d-iɣli akka udfel, bac ad d-sfehmeɣ kan akka le mot ay d-nniɣ akka-ya. Mi ara d-iɣli akka udfel, ad d-inqer yiṭij azekka wayeḍnin, iḥbes udfel, ad d-inqer, ttlusun-d ibernusen, ttruḥun ɣer tegrawt, ttruḥun ɣer tegrawt, alors ttɣiman deg tedda-nni. Ma d-yut yiṭij akka-yini, ma d-inqer yiṭij ɣur-sen akka-yini, ḥemmun akka-yini, qqaren seglen amkan, ttgeldan, c'est-à-dire. Tani am nek ttgeldan, tani ttgelda sselṭan, sselṭan i yettidiren akken iwata. Xaṭi nesɛa xira l'essence dayni, deg temnaḍt. Llan ttmeslayen, neqqar d isiɣi, nekkni teqqarem d lluz, llan ifitwan, neqqar d ifitwan, nekkni teqqarem d titimqlin, nekkni ifitwan ayini, un exemple, d ifit, xaṭi iwac, if, yettcabah am if i yella tmeṭṭuyt, mmi-s, surtout mmi-s. Tabextist-nni ma tekkes akken, tekkes-d lliqa-nni neɣ lḥekk. Ad nekkni ɣas lḥekk, mačči lliqa. Kunwi teqqarem-as lliqa. Alors, nekkni nessexdam akk timeslayin-ayini, ɣas sxedmeɣ tameslayt deg di twertirin, ttakeɣ-as-d deg wungal taggara-nni, ad tafeḍ timeslayin anniversaire, c'est-à-dire akkit, tanya tameṭṭut, nekki ɣriɣ, nekki aql-i qqareɣ ussan-ayi yiwen n wungal deg la tameṭṭut, isem-is Mina Agaz Yeḥyawi, Azrug ɣer tayri. Yiwen n wungal, ur ɛad ur t-kfiɣ ara. Ɣriɣ déjà Zuhra Ɛudiya Tiziri, yiwen n wungal ifazen. Ɣriɣ-as i Mengenna, Amsebrid, tanya, d ayen igerrzen. Ayen yettarun s tlawin, ifaz. Ifaz aṭas. Ur d-neqqar ara deg yergazen i yellan gar xir n tlawin, nekkni ur ttarun taqbaylit akk, iqeddec d taqbaylit lɛalit. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef Dihya Lwiz i yemmuten, c'est l'anniversaire malheureusement de sa mort. Nekkni ɣriɣ ayen tura tettaru, ayen igerrzen mliḥ. D acu d keččini ṛṛay-ik, est-ce que teɣriḍ, est-ce que tḥemmleḍ ayen tettaru? Dihya Lwiz, tettwafk-iyi tegnit mlaleɣ did-s deg At Wasif, neɣ ama deg At Yanni, parce que nekk tedduɣ trop dinna, ttruḥeɣ anda yella akkit rreḥba ɣer-nni. Déjà le 13, le 11, le 13, le 12, le 13, ad iliɣ deg Cmini. Cmini, yiwet n tdukla, qqaren-as tdukla Agraw n Cmini, yal aseggas tesɛa rreḥba, tessidir taqbaylit, rreḥba umaziɣ. Ma At Wasif, qqaren-as rreḥba umaziɣ, udlis amaziɣ, déjà isem-is kan Flix-iyi-d adlis umaziɣ. Mačči d taqbaylit, neɣ tamaziɣt en général, ɛla xaṭer nekkni d imaziɣen, nekkat i tmaziɣt i wakken ad tidir, i wakken ad tili, ad tezzuzer akk deg umaḍal. Dihya Lwiz d yiwet i yettarun aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ tira-s, ḥemmleɣ leqdic-is. Yal ass akka ad tɣimit mi ara neqqim akken, nqeddec tamsirt-is ala taqbaylit. U tanemmirt-ik a Dihya. Ulac uɣilif, talwit i yixef-is, truḥ meskint, ur tettarmeẓ-it. Ad tesgunfu di talwit, iɣsan-is d ṛṛeḥma. Akka, Brahim. Ahat rriɣ-ak deg ma tiririt, ma yella kra i ixuṣṣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mreḥba yis-k ar Café littéraire L'Impondérable i d-issewjad gma-tneɣ Yusef Ziɣem, ad iḥrez Rebbi, ad iḥrez Rebbi merra. Nekki ɣriɣ-d kra, yeɛni, tektabin-agi i d-turiḍ akkagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D taqbaylit zeddigen, kecmeɣ daxel, yeɛni, am akken di tmurt i lliɣ, am akken Terriḍ-aɣ-d ar tudert, ɛṭik ṣṣaḥa, ad k-iḥrez Rebbi. U neḥwaǧ wid yettarun akka am keččini. Ṣaḥa, tanemmirt-ik a Dda Brahim, ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara a Dda Brahim, idlisen-ik mazal-iyi ad qqimen i lebda. Ha turiḍ ahat kra 19 idlisen, niɣ, giɣ tanemmirt-ik tameqqrant, ula d kečč tqedceḍ di teqbaylit, am kečči, am Dda Yusef, am widak nniḍen. Alors, cbeɛ ak-d-iniɣ, nekkni nesseqdac akk ayen i yellan d les problèmes n tmetti, c'est-à-dire iɣeblan n tmetti. Ama ayen, zzwaǧ, ama lwaldin, ama timetti. Parce que mi ara d-neddem akkit adlis-ayini, ad naf deg-s tajmaɛt. Tajmaɛt, mačči tajmaɛt, d lakul. Tajmaɛt ad taɣ-tt ilemẓi, ilemẓi d umeqqran, nekkni ɣur-neɣ tajmaɛt, yal yiwen yettɣima i yiman-is. Ad naf tala, tala din tameṭṭut i tessufuɣ iḥulfan-is, din i neɛlem belli taqcict tewweḍ i zzwaǧ, tessufeɣ-itt-id, tewwi taqellalt neɣ tewwi-d ayeddid f yiri-s. Tettmeslay akka f yinsayen-nneɣ. Din i yessadren taqbaylit. C'est-à-dire din tessufuɣ iḥulfan-is tmeṭṭut, mačči kan akka, aṭas neqqar-d azniq, azniq yesɛa lḥurma, ur tettɛeyyiḍ ara gar winna, neqqar-d, c'est-à-dire, llant tiḥerfiyin, mi ara d-neddem lǧameɛ. Lǧameɛ seg i d-ikcem lislam ɣer da, amek i t-nebnu deg tmurt n Leqbayel? Nebnu-t s tlata iɣuraf. Aɣuraf amezwaru deg la laïcité, deg la jmiɛ liman, illa dinna wuday, ad iqqim dinna, illa dinna d umselm, illa dinna l'athée, illa dinna communiste, ad yili dinna, ttqeṣṣiren dinna. Mbeɛd tili deg-s, zdat teqbaylit, tili teqbaylit. Yella uɣrab nniḍen deg llant tḥerfiyin, anda ineǧǧren tireggax, anda iẓeṭṭen tiswal, anda iẓeṭṭen izembyal, tiberdiwin, ẓeṭṭen, et cetera, et cetera. Anda yellan akk ayen yeɛnan, ẓeṭṭen tidniyin, ayen yeɛnan akk tamɛict n tmetti, ixxamen d winna. Aɣrab n din deg la nẓallit, kecmen kan, i wakken ttalin kan, kecmen kan, mačči am tura akken i bennun tura, bennun, kksen-aɣ akk leɛwayed-nneɣ, kksen-aɣ akk, tanemmirt-ik a Dda Brahim. Bayen kfan iseqsiyen? Tura, d acu i nessaram? Nessaram, yeɛni, tiktabin-agi ad uɣalent, ad kecment ar sinima, axaṭer ayen d-tḥekkuḍ, yeɛni, c'est des films. J'espère, yeɛni, ad nesɛu akkagi, yebda, yeɛni, nesɛa kra les films s teqbaylit, mais mačči aṭas. Nessaram, yeɛni, ad d-rren wigi ixeddmen les films, ad d-rren ddehn-nsen ar ɣur-k, i wakken, yeɛni, ayen d-tḥekkuḍ, yeɛni, d tudert di tmurt n Leqbayel, d ayen yelhan aṭas, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, u déjà wayen i tirga n lḥif-ayni, aql-aɣ nxeddem scénario, gar-aneɣ akid Dda Musa Takat, ssawḍeɣ-as sslam i mmi-s ɛemmi-s n Dda Yusef. Lwaḥid i ara nexdem scénario, parce que xir i d-yennan ilaq ad imag d lfilm. Même de la télévision n Lezzayer, azgi nexdem tadwilt, nnak ad d-nẓer amek ara nexdem scénario i tirga n lḥif, parce que yettmeslay f wayen yeɛnan timetti. C'est-à-dire ayen yeɛnan les problèmes actuels. C'est-à-dire ayen yeɛnan ilemẓiyen, ma nettwali ilemẓiyen ttmettaten di Ticci, ttmettaten di Skikda, ttmettaten di Wehran, ttmettaten di tmurt n Leqbayel, ttuɣalen d iṭyarin di Lille, neɣ isusufihen-d lmujat n lebḥer. Alors, d ayen kan, alors nekkini, sya toute la possibilité. Wayi tani, yemmug tani s taɛrabt, xaṭer llan idlisen-iw xedmen s taɛrabt, xedmen s trumit. Ahat aseggas-a iqabel, ncallah. Ncallah, ma la d. Ayen igerrzen. Ad d-nuɣal. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Keččini, tu es un autodidacte. Akka. I melmi ara tettaruḍ? Tout à l'heure, tenniḍ belli tettaruḍ s tmɛemrit. Est-ce que tettaruḍ akken tettwaru tmaziɣt ass-agi? C'est-à-dire, c'est les nouvelles recommandations, l'INALCO, neɣ acu? Neɣ ahat tesɛiḍ wid i k-yettkurijin les romans-inek, neɣ tira-inek d'une manière générale? I tis snat, axaṭer tura aṭas i nettwali, aṭas la production i yellan, les romans, neɣ tullisin, neɣ s tmaziɣt. Mais sauf que men ma nwali ikayaden, ama d le BEM neɣ d le bac, neɣ ayen yernan akk tamaziɣt, nettwali des fois ttextirin-d les textes ur mɛinen ara akk par rapport à wacu yellan. Keččini, en tant que, parce que aql-ik aussi dans l'éducation, est-ce que vous avez des relations avec le HCA ? Parce qu'à un moment donné, c'est elle qui décide sur ce genre d'événement. Est-ce que yella melmi thedrem, est-ce que yella mi txedmem des remarques, est-ce que yella mi tcontestim au moins ? Ma twaliḍ, par exemple, aseggas-agi, akayad-nni, le BEM, acḥal n tuccḍiwin yellan, des fautes d'orthographe yellan i le texte-nni, mais incroyable. Nekk ɣriɣ-t parce que wacu nekk xeddmeɣ le bac, xeddmeɣ le BEM, xeddmeɣ comme secrétaire. Ttiliɣ daymen deg le bac dinna, déjà d-usiɣ ara ɣer da, mi fukeɣ le bac di Sṭif, aseggas-a xeddmeɣ di Sṭif. Acu ak-d-iniɣ, tura, lextyar-ayi yettɣima, ur ẓriɣ ara ma yella, ur ẓriɣ anda i tt-ttextiren, parce que llan les inspecteurs, llan les meskin, ur ẓriɣ ara ma Tizi Uzzu neɣ wid i ttextiren. Ẓriɣ belli llant tuccḍiwin. Ama d ayen yeɛnan nekkini tira-w, d ayen as-sseɣtiɣ. Ma ara k-d-iniɣ ungal-aya, fkiɣ-t i Ḥmed Nekkar, fell-as ad s-yeɛfu. Déjà, isseɣta-t yiwen n ccbani qbel, Ḥmed, winna, Ɛzib Ɛebdelḥeq. D yiwen uselmad deg llan yeqfez mliḥ. D mi s-t-fkiɣ, fkiɣ-t i tlata neɣ rebɛa qbel. Fkiɣ-t i Ɛisa Cemmas, fkiɣ-t i Mina Agaz Yeḥyawi, ay d tamarut, txeddem tamaziɣt. Umbeɛd taggara fkiɣ-t i Ḥmed Nekkar, fell-as ad s-yeɛfu, yemmut taggara-ya, yemmut kan ɣur-s waḥed ccher waqila. Yewwiḍ ccher. C'est un ami, netta i d-isuffɣen adlis-ayni, iɛjeb-as mliḥ. Déjà, adlis-a mačči d tasussent i s-fkiɣ tazwara, d netta i d-yextaren tullist-ayi tagejdant gar tullisin-ayi. Isseɣti-t, ixdem-it akken iwala. Nekk ur ttaruɣ ara, ɣur-k ungal amezwaru, fkiɣ-t i Remḍan Ɛebdenbi, fkiɣ-t i winna, i HCA. HCA tɛawen-iyi ciṭuḥ. Alors, fkiɣ-t i Tafat, Tafat ifka-t i yiwen isseɣti-t. Yella wayen, parce que zik-nni ulac, 2018, ma tettwaliḍ, tura kan i d-tenfa tira-nni, Ɛmer, amek i s-qqaren, Buɛmara, alors nettaru, yefka-d kra iwellihen akka, ilaq tira ad tsemma akka. Tura aql-aɣ, ma nekkini sɛiɣ cwiṭ tuccḍiwin, ur d-qqareɣ ara autodidacte, nekk lemdeɣ tamaziɣt i yiman-iw, taqbaylit i yiman-iw, am nekki am imeddukal-iw, parce que ɣur-neɣ Lhadi Bella, ɣur-neɣ Sexri Nadir, ɣur-neɣ Sliman Zeɛmuc, d wid yettarun di temnaḍt-nneɣ n Tiwertiren, mazal sufuɣen-d idlisen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, umbeɛd nettnejmaɛ, nettɣima, nessawal, ma yella kra umaynut, neɣ yella kra n lejdid f tira, neɣ yella kra, wa yessawal-d i wa, i wakken-nni nettemɛawan deg ugar-nneɣ. Alors, d tayi kan, bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik, saḥ. Oui, azul. J'ai pas de question, mais j'ai une appréciation. Voilà, et j'espère ne pas être trop vulgaire, parce que je vais exprimer un sentiment personnel. C'est la première fois de ma vie me concernant que j'assiste à un café littéraire purement amazigh, où l'auteur est un autodidacte en tamazight, l'animateur parle en tamazight, le livre est en tamazight, l'auditoire comprend le tamazight et personne n'est dégoûté. C'est pour mesurer la force, parce que je suis versé dans la politique et je suis dans l'ambition. Je suis très, très heureux qu'aujourd'hui, on peut monter des choses aussi heureuses dans la littérature comme celle-là. Et je considère ce café littéraire comme étant un café littéraire authentique. Parce que nous avons l'habitude de voir des francophones passer, parler en français, et cetera, ou en arabe, c'est possible, sur tamazight, et cetera. Mais aujourd'hui, on est dans le pur jus. Mais je ne suis pas chauvin. Ça me fait un grand plaisir et j'arrête là. Merci. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Acawi, ad d-iniɣ d imeslayen yelhan. Acu ad d-iniɣ, nekki ttaruɣ taqbaylit, ttaruɣ taɛrabt. ula d taɛrabt sɛiɣ, parce que nekki tutlayin akk d ɣur-i d aya min ayat Ṛṛeḥman. Ɣur-i tutlayin akkit, ḥemmleɣ akk tutlayin. Ama s taɛrabt, ama s trumit, ama s tudayt, ama tutlayin akk deg la medden. D acu, ssufuɣeɣ-d s teqbaylit, xaṭi taqbaylit teḥwaǧ-iyi. Teḥwaǧ-iyi, ssufuɣeɣ-d s tmaziɣt, xaṭi tamaziɣt teḥwaǧ-iyi. Ur d-yettas ara yiwen kan, yettas ara yiwen d ak-d-yaru tamaziɣt. Yiwen d aṛumi ak-d-yaru tamaziɣt. Neɣ yiwen d aɛrab ak-d-yaru tamaziɣt. Yal yiwen ad yaru tutlayt-is, yiwen kan ad yeqqim kan deg tutlayt-is, i wakken ad tt-yessidir, i wakken ad tili. Zik ssidiren-tt s timawit, tura teḥwaǧ tira, teḥwaǧ lehna tamaziɣt. Tamaziɣt teḥwaǧ lehna, teḥwaǧ ad neddukel. Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, ad nessali tamaziɣt. Ad nesɛu yiwen n wawal, ad nesɛu, ad nefhem akkit. Ssufɣeɣ-d yiwet n tcawit, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ tayni, ssufɣeɣ-d yiwet n tcawit ungal s isekkilen n taɛrabt tacawit. Mačči d aɣbel. Nekk ɣur-i mačči d aɣbel. Mi azgi i nruḥ ɣer stand HCA, tɛerḍeɣ di rreḥba taɣelnawt dinna di Lezzayer, deg Ardis-nni, amek i s-qqaren, la foire-nni. Ur s-inzir uma yiwen. Inna-k uxxam neɣ inna-k gguman ad t-ɣren s usekkil n taɛrabt. Nekkini tettwalay belli ttasen-d, llan lɛibad ttaɣen, ɣas ur qqaren ara. Un exemple, ur yeɣri ara tamaziɣt, ɣas ad t-yaɣ, yessen-iyi. Llan lɛibad usan-d ɣer dinna, madam d tamɛemrit, ttaɣen. Ttaɣen idlisen. Tenna-k d acu i d sser, neɣ sser d asekkil. Ilaq yal yiwen ad yaru s tutlayt-is, ad yaru s isekkilen-is. Nekkni nesɛa tamɛemrit, nesɛa latin. Tagi mačči d tafransist ayen nettaru. Xaṭi aṭas i s-iqqaren belli, niɣ xilla yeḍna, niɣ xilla n medden i s-iqqaren belli tayni s trumit. Mačči s trumit awen i nettaru. Nettaru s latinit. Awal nufa d amɛemri kan yufa, bṣaḥ ad tt-naru s tifinaɣ. Mais tifinaɣ ur tetteddu ara, c'est-à-dire ur tleḥḥu ara ɣer zdat. D yiwen yezmer ad k-iɣer wayen. S tifinaɣ, atan uriɣ-t s tifinaɣ le titre-ayi. Yili yezmer ad k-iɣer. Tuɛer di leqraya. Nekk ɣriɣ tifinaɣ, zemreɣ ad ɣreɣ akken normal. Llan lɛibad ur ɣrin, Izzayriyen akk ur ɣrin tifinaɣ. Siwa Itergiyen. Itergiyen ara ttarun akken i neṭqen, le dialecte i xeddmen. Alors, nekkni, iwacu i nettaru s tmɛemrit, i wakken ad ɣren akk medden. Atan adlis-ayi, raḥeɣ ɣer les Romands, iḍelli ferḥeɣ belli mi llan Iqbayliyen dinna, ɣren ad yeddem akka-yini, ad iɣer, iɣra tlata iḍrisen, rebɛa, d acu i d waya, Dawed, d acu? Ça fait longtemps ur iẓri belli adlis s teqbaylit. C'est un plaisir nekk ssawḍeɣ-t ɣer dinna, ncallah ad yaweḍ, ad izuzzer akk deg umaḍal. U tanemmirt-ik a gma Yacawi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ. Non, non, juste une question pour Daoud, une question pour Dda Youssef. Allez, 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 allez. Ad commencer ɣef Dda Youssef. Dda Youssef, acḥal? 24 productions. Akka. Mais ar ass-a n wass-a ur ɣ-d-texdimeḍ ara yiwen s tmaziɣt. I melmi? Et Daoud, pour une dernière, ayen teɣriḍ akk n wungalen, anwa akk ungal qui a vraiment, win i k-yeǧǧan ccama deg wallaɣ-ik, ama d ayen turiḍ keččini ahat, neɣ d ayen turiḍ, neɣ ayen uran wiyiḍ, win acu i k-imarkin? D ungal i yi-markin akk i t-ɣriɣ waḥed, ɣriɣ-t 16 iberdan neɣ 17, taggara n Yugurten, Ɛemru Leɛmara, d yiwen n wungal i yellan yettmeslay f umezruy, yerna isenṭeq-d, tsemma, isenṭeq-d Yugurten. D acu netta, yessaweḍ-it lammi tul yalum, iger-it daxel n tesraft, nekkini deg wungal-nni, d imzenneq nniḍen, nekk suliɣ-t-id deg tesraft-nni. Suliɣ-t-id s imagination. Ma yella d Dda Yusef, bɣiɣ kan ad k-d-rreɣ yiwet tiririt, ur ẓriɣ ama ad k-d-rreɣ kan axaṭi. Ɣas yettaru s trumit, d acu, ul-is d taqbaylit. Wagi d ayen yellan, d acu kan ad d-iniɣ tidet, nekkini ttaruɣ s tmaziɣt. Mais ayen ttaruɣ s tmaziɣt nekkini, nekki déjà ur yi-yeɛjib ara mliḥ. Ad d-iniɣ tidet, asmi ara muqleɣ ayen ttaruɣ s trumit. Ad d-iniɣ tidet kan, di timsal-agi-nni n tira, kecmeɣ aṭas di trumit, kter n teqbaylit di tira, même si ayen ttaruɣ s trumit, il est profondément amazigh, bien sûr, mais la langue, pour moi, les langues, c'est des outils, hein. J'écris même en arabe, je n'ai pas de problème avec les langues. Mais c'est pas automatique qu'un écrivain qui est d'origine kabyle va être excellent écrivain de langue kabyle, de langue amazigh. Voilà. Bɣiɣ ad k-d-rnuɣ yiwet kan, ungal-agi uriɣ-t 80%, uriɣ-t di Fransa, asgi d-usiɣ. Crif Ɛlun, d aya, imdukal i twart ilan, waya uriɣ-t di s taɛrabt, 80%. Sɛiɣ s taɛrabt. Lukan yeffeɣ-d netta ixdem tira. Werɛad, yeɛni, ɛla kulli ḥal, atan, wayi tani kif kif, 50% uriɣ-t s taɛrabt, uriɣ-t s tmaziɣt, parce que llan lweqt-nni nekki lliɣ, alors, ilaq-iyi idlisen, ilaq ad ɣreɣ, ilaq, ka, ilaq ttawilat. Mi wwḍeɣ tamurt, llan ttawilat n usufɣin s teqbaylit. Taqbaylit i wakken ad tennerni ɣer zdat. Tutlayt n taɛrabt tanya, mačči d aɣbel s trumit neɣ s tneglizit, ur nesɛi ara problème aya, ur nesɛi ara problème aya. Ka a gma. في علاقة اللغة بالتفكير. في علاقة اللغة بالتفكير، من هو المؤثر، اللغة أم التفكير؟ ما دمتم تفكرون تارة بالعربية وتارة أخرى بالأمازيغية. في المخيلة، هل تستعملون الأمازيغية أكثر من العربية؟ شكرا. شكرا على سؤالك. أنا أكتب اللغة الأمازيغية، واللغة الأمازيغية، وأؤثر باللغة الأمازيغية. هذا الكتاب كتبته باللغة العربية، ولكن بالعادات والتقاليد، منطقة الأمازيغ، مناطق الأمازيغ فيها عادات وتقاليد، فيه الفكر، فكر الأمازيغ يعني. أفكر، ولكن أكتب باللغة العربية، أفكر باللغة الأمازيغية. ما موجود في محتواه، ما موجود في محتواه هي عادات والتقاليد، رغم أنه باللغة العربية أو اللغة الفرنسية أو اللغة. هل أقنعتك يا أخي؟ شكرا. Tu voulais intervenir ? Non, parce qu'on va laisser dédicacer, donc on va prendre. Tura bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad nuɣal kan ar teqbaylit-nneɣ. Nekkni nḥemmel akk timeslayin, lameɛna taqbaylit nḥemmel-itt akteṛ. I tura, a wi yufan, yal aqbayli, imi ad nettemlil nehder s teqbaylit. Yenqes wanect-agi, Allah ɣaleb. Tikwal ad d-nettemlili, ama d ifennanen, ama d wid yettarun. Ad tafeḍ xeddmen s teqbaylit, ɛacen s lluɣa taqbaylit, s tmeslayt taqbaylit. Imi ad d-temlileḍ, heddren s trumit. Ad tafeḍ yettɣenni taqbaylit, imi ad k-d-ihder ɣef wayen yettɣenni, ad k-d-ihder s trumit. Am akken ur yezmir ad d-ihder ɣef wayen ixeddem s teqbaylit. Neɣ am akken iḥeqqer cwiya taqbaylit-is. Tura, nessaram akka am keččini theddreḍ-d ɣef tmeslayt-ik s tfenṭazit. Axaṭer tameslayt d ul, d ul, d tudert. Nekkini sufɣeɣ-d 16 ittafsaren, isefra s trumit, lameɛna ttɣenniɣ s teqbaylit. Am akken d-tenniḍ zgelli, Yusef Ziɣem yettaru s trumit, lameɛna ul-is d ul n uqbayli. Ɛla kulli ḥal. Nekki daɣen, imi ad ttaruɣ s trumit, tikwal ttxemmimeɣ s teqbaylit. Tura nettmenni yal yiwen ad yeṭṭef di teqbaylit-is. Imi ad nettemlili ad nehder taqbaylit, axaṭer taqbaylit tesɛa azal ameqqran. D ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ. Tanemmirt-ik ɣef tikti ay tefkiḍ akka. D acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan belli taqbaylit, win i yebɣan ad tidir, ilaq ad yissin tira-s. Akken akka i d-yeǧǧa Dda Lmulud Mɛemmri. Wa d-rnuɣ belli tamaziɣt, akken i d-yenna Dda Lmulud Mɛemmri, tamaziɣt, niɣ tafat n tmaziɣt teḥwaǧ akk medden, ur tḥeṛṛem ḥedd. Yal yiwen win i yebɣan ad yeṭṭef deg laṣel-is, nekki tedduɣ, atan tedduɣ d Iṛumiyen akka d winna, bɣan ad lemden taqbaylit. Bɣan ad lemden taqbaylit. D acu yessefraḥen akka-yina, ma ad as-ɣreḍ ayen ad ttemlileɣ d imeddukal-iw akka-yina, d Iṛumiyen akka-yina, azul. Lemden-d azul, ǧǧiɣ-asen-tt 2014. Ǧǧiɣ-asen-d azul, xaṭi llan lɛibad qqaren-ak azul ay d leḥram. Ssawḍen azul d leḥram. Iṛumiyen bɣan ad lemden taqbaylit. Alors, yal yiwen win yebɣan ad ixdem i teqbaylit, ad tt-ixdem, acu ad tt-ixdem s lehna. Kunwi ur neḥwaǧ ara tura ad aɣ-mmten ilemẓiyen, neɣ d ayen, nettwakellex deg 80, nettwakellex deg 2001, nettwakellex deg winna, nekker-d i wakken i teqbaylit, i wakken ad teɛdel, yal ass d aqbayli i tt-ittaɣen. Tura ilaq taqbaylit, neɣ tamaziɣt, ilaq ad tettuzer s lehna, ad nili akkit, wa tili d lmaḥibba. Da k-d-fkeɣ amedya. Di temnaḍt-nneɣ, imeddukal-iw d ayen i twertira ssnen Ḥemmam Gergur. Xedmen ilindi la grève, xedmen ilindi la grève, lwaldin, xedmen rebɛa neɣ xemsa, xedmen la grève, belli ur qqaren ara tamaziɣt, qqaren-ak bezzaf, rnan-d l'anglais, tamaziɣt, français, mbeɛd rnan tamaziɣt, taɛrabt, way, way. Qqaren-ak tamaziɣt, d nekk i ihewden. Nekk i ihewden, hewdeɣ, lammi dinna ẓriɣ, parce que yella yiwen dinna, xeddmeɣ deg-s lbak, d aɛrab, xeddmeɣ deg-s d amek secrétaire, ẓriɣ-t-id, yebba arrac bɣan taqbaylit. D lwaldin-nsen i sen-igguman, qqaren-as trop chargé. Ttɣilen tamaziɣt-agi, ttɣilen am akken-nni, mačči d lḥaǧa i yellan n timusniwin, ur tesɛa timusniwin, ur tesɛa. Alors, ilaq ara ad neḥqer iman-nneɣ. Winna, tameṭṭut-is d taqbaylit. Netta d aqbayli, acu kan, arabisé d win. Bac ad nerbeḥ taqbaylit, ruḥ sfehmeɣ-ten, sfehmeɣ-ten d akken yettwawal, s wawal lɛali, i wakken ad ɛelmen belli tutlayt n teqbaylit mačči d lḥaǧa i yellan ad tessenger taɛrabt, neɣ ad tessenger tutlayin nniḍen, neɣ ad netteḥqer. Ilaq ad nessiweḍ amisaj i medden i wakken ad ɣ-ḥemmlen. Ɛla xaṭer nekkni ma neqqim akka, yiwen ur ɣ-iḥemmel. Xaṭi d aqerruy-nneɣ, nesɛa kra lḥaǧa akka, nekkni, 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 xaṭi ad nini i medden akk i wakken ad ḥemmlen, ama win i yellan d aɛrab, ama i yellan. Chef daïra n Bugaɛa ixdem-d apanneau deg Bugaɛa, welcome s l'anglais, bienvenue, ixdem-d s taɛrabt, ixdem-d rebɛa n lluɣat. Tamaziɣt ulac, kra ɣur-s. Ufiɣ d aqbayli deg la Iɛeẓẓugen. Ufiɣ d Yusef deg la Iɛeẓẓugen, mi ssawleɣ, yenna-k ttasen-iyi leɛbad, les problèmes n logement, d nekk société ɣef teqbaylit. Ata win i yebɣan ad ixdem i teqbaylit. Ilaq kečč s kra, wa s usefru, wa s tḥerfiyin, wa s unadi, wayi, nekk i ḥemmleɣ dayma ad as-ɣreɣ, da ttafeɣ-d arraw n tmurt-iw heddren i taqbaylit. Ur ttafeɣ-d Crif heddreɣ, ur d-ihder, ma Crif neɣ d Ɛebslam neɣ wikla d mlileɣ. Ur d-ihder ara uma d ttwawal akka s tṛumit. Ata ad d-ak-d-ini. Akka? Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, mi taqbaylit deg-s lehna talwit, akken d-tenniḍ, deg-s tamusni lehna talwit. Arrac i d-yeffɣen, yennuɣen, ffɣen-d s abrid i wakken ad rẓen ssnasel. U aṭas n ssnasel i rẓan. Ad ten-iḥrez Rebbi. Tura, daymi, alukan ulac-iten, ur d-yettlal ara lweqt-agi anda ffɣen-d aṭas n wid yettarun s teqbaylit. Tura nettmenni tamurt ad yekfu, yeɛni ad yekkes akk lɣim-agi i d-yeɣlin ɣef tmurt. Imeḥbas-agi, ɣef tikta ad d-ffɣen, ncallah. D ayen i nessaram, ad d-tas lehna. Tanemmirt-ik a Dda Yusef. Dani yessaram. Tanemmirt a Brahim. Tanemmirt a Dawed. Tura ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ la dédicace-inek. Tanemmirt imi d-tusiḍ ar Café littéraire de l'Impondérable. Et ad k-d-iniɣ afud igerrzen. Tanemmirt. U tanemmirt-ik a Dda Yusef, tanemmirt-nwen akk mi d-tusim ɣur-neɣ, tanemmirt-ik a Dda Brahim. Ok, tanemmirt i wid d-yefkan akk iseqsiyen, neɣ ur d-yefka ara iseqsiyen, neɣ yusa-d ɣer daya, neɣ, parce que ass-a d lbuṭ, aṭas i d-yusin ara, ahat, la, la, xaṭi ɣer, xaṭi lɣerba tuɛer. Ilaq ad nefhem akk lɣaci. Fehmeɣ akk lɣaci, win d-yusin ara, ad s-iniɣ yeɛṭi ṣṣeḥḥa, win d-yusan s lferḥ d ameqqran yessefreḥ-iyi, ad s-iniɣ yeɛṭi ṣṣeḥḥa. La, kan ibeɛdin. Tanemmirt.